Hai takhuk tei buksong bahai tongbai kha khaio kaham no tongbai na hwnwi. Hwnkhe ang tini nong bwskango haino hai kaisa jaga thangwi tongo. O jagani mung wngkha Jompukhiri. Jompukhiri. Baksa khe o mung khwnawi bwtwi Jompukhiri tamrok hwnwi uansukna. Hwnkhe abo kaisa pukhiri si do. Kwbangma lukurokni khugo khwnakha je o pukhiri keboni ya agini hoten tongo. Hwnkhe aterok hwnwi kwbangma lukurokni khugo khwnakha ta. Hwnkhe tabuk khe a jagao bui mwtai rok khailai pho, mane kwbangma bui, kwbangma borok no phaiwi a jaga mwtai rok khailai hwnta. Hwnkhe o kok rokno amo khwnawi no nong bwskango o video ma swnamkha. Hwnkhe ani logi tei masa thangwi thanai tongo, boi kwnwi khe thanai. Hwnkhe kok bisi saya kwrwi nainani digi thalai sinai hindi. Hwnkhe takhuk tei buksong finally Jompukhiri o phai sok paikha. Hwnkhe norokno ang tak Jompukhiri phunugwno nai tongdi. Hwnkhe takhuk tei buksong iko norok yang nugwi mankha omo no Jompukhiri. Haiphano Jompukhiri phaimale o jaga twi se kwrwi kha iko. Agi khe o sara boson agi khe twi tongpho omo Jompukhiri khe ekdom mane tila saka o. Omo no thululu agi Jompukhiri iko no nugwi mankha. Agi khe o jaga khoroksa luku borok bai malai bo saka je agi khe twi tongpho. Agi khe pura kotorma twi tongpho, taha twi kwrwi khe pho. Mane abo bwtwi khe rankha abo saimaya, abo kebo borok saimaya. Hosani horono mane ranwi thangkha pho hwnwi khoroksa luku bai malai bo sai khwnarima ta, hwnkhe iko omono Jompukhiri yang norok nugwi mankha, taha twi kwrwi kha ta, iko ta khe oro waphang buphang rok achai tongkha, iko thululuk o jaga no agi twi tongmani mono wngkha Jompukhiri, norok yang nugwi mankha. Hwnkhe takhuk tei buksong norok yang kaisa mondir tangjak nukkhna, mo wngkha Jompukhiri ni thik gana o kaisa mondir tangjak, mo khai Jompukhiri mwtai, norok yang nugwi mankha iko norokno phunukgwno. Mo wngkha Jompukhiri mwtai, je o pukhurni mwtai tangjak ta kaisa mo khai. O jaga o no bui hachal hachal ni borok phaiwi mwtai khlalaio, norok yang nugwi mankha. O jaga o eko balti rok twi gwnang, o jaga bui mwtai khaio baksa khai eko tok pun ratharwi mwtai khlalai ta, norok yang nugwi mankha. Mo wngkha Jompukhiri ni thik gana o kaisa mondir tangjak ta, o jaga o no bui phaiwi mwtai rok khai ta. Hwnkhe takhuk tei buksong chwng aswk hachalni hote phaiwi, mane lama hamya rok aswk hachalni hote phailaiwi Jompukhiri naina hwn phaimani, mane twi si rana nukhai ba, mane aram nangya hinkhe ekdom mane phaiwi tam mane phaiwi to aram bo nango, mane hai phano pukur si nukliya hinkhe ba mane tam hai wngkha ta kisa. Chwng aswk tongthogwi pukur rok naina hwnwi pukur aswk kotorma pukur rok naina hwn phaimani nukliya hinkhe ba tai tang khaina ba khoroksa luku samani je bo saka je o jaga pukur o twi kwchwk kwrwi kha hinkhe chwngbo nukliya ta. Hai phano gana gana kisa norokno view rok tei kaham khe phunukgwno. Hai phano mo naina khe moton ekdom mane hap je hang tilani ekdom top bomo pukur agi khe o je luku borok masa sai khwnarimani agi khe ekdom twi tongpho o jaga o mane twi ekdom kupulung ta mane twi rabo ranya sara bosono twi ranya pho hwnkhe mane waisa phuru khe tangwi bo hochano horono twi ran thangwi ta khe twi kwchwk kwrwi kha. Hwnkhe chwngbo aborok o kokno khwnawi mene mane obak rok chai, obak chajak je twi se kwrwi hochani horo twi se ran thaka hwnkhe ba obak chanano ojon ble. Hwnkhe chwngbo phaiwi ekdom mane oro nuk twi se kwrwi kha hwnkhe obak chakha. Hwnkhe nono teibo kisa tei kisa rok phunukgwno nai tongdi ta tei kisa paiya sak. Hwnkhe takhuk tei buksong norok thanai video o onek comment khaikha je, je kunu jaga phano thangkha o jagani location sadi hinwi. Hwnkhe mo Jompukhiri ni location ang sai khwnari songmano, mo location wngkha Khowai Champa Hawar PS bai khopjak Pusrambari area kwlaio. Hwnkhe norok jodi sono o jaga phaina muchung tongkha hwnkhe phainai mano o jaga o ta o location o. Hwnkhe norok yang Jompukhiri ni thik gana o kaisa primary health center nukgwno, health center ni yang gana o no Jompukhiri. Hwnkhe takhuk tei buksong norok location sai mankha na, hwnkhe tini muchung nung situ, hwnkhe taphano norok ani channel no subscribe khai, subscribe khaina di, hwnkhe video bahai wngjakha comment khaina tapuk di, hwnkhe norok bai malai phinai next video o, hambai.